Il était une fois une petite étoile qui s'appelait Scintillante et qui vivait dans l'espace au-dessus de la Terre. Scintillante éclairait une partie du ciel le soir avec sa belle lumière dorée et elle s'éveillait toujours lorsque le monde s'endormait. Il y avait d'autres étoiles près d'elle, mais elles étaient bien plus âgées et Scintillante s'ennuyait. Elle regardait les lumières de la Terre et ne rêvait que d'une seule chose, s'en approcher. « Les étoiles n'ont-elles jamais voyagé ?» demande Scintillante aux autres étoiles. « Bien sûr que si. Ne vois-tu pas toutes celles qui partent le soir ?» répond une des étoiles. Scintillante s'interroge alors. « Celles qui partent ?» « Oui, les étoiles filantes. »« Les étoiles filantes partent quelque part ?»« Tu pensais qu'elles faisaient quoi ?»« Je ne sais pas. Comme je ne les voyais plus briller, je pensais qu'elles disparaissaient. Mais alors où vont-elles ? » « Elles voyagent dans des contrées très lointaines. »« Mais comment font-elles pour partir ? » « Elles imaginent l'endroit où elles veulent aller et elles sautent, tout simplement. »« Mais alors, tout ce qu'elles imaginent existe ? » ?»« Bien sûr que oui. Sinon, comment pourraient-elles les voir ? » Scintillante ferme les yeux très fort et se met à imaginer les lumières jaunes d'une ville sur la terre. Son imagination grandit. Et elle est surprise lorsqu'elle voit une rue apparaître en dessous de ces lumières, puis un buisson aux petites épines marron, et derrière ce buisson, une maison aux volets violets. Scintillante sourit puis s'exclame. « J'ai tellement d'images qui me viennent. Oh, puis-je y aller, s'il vous plaît, puis-je y aller ?»« Tu es libre de faire ce que tu veux, il te suffit juste de sauter. » Scintillante prend une grande respiration, ferme les yeux très fort et saute dans la noirceur de l'espace. Une traînée de lumière apparaît derrière elle, puis elle disparaît. À toute vitesse, elle tombe dans un tunnel de lumière rouge, orange et jaune, et en un éclair, elle est propulsée sur la terre. Scintillante atterrit dans la rue même qu'elle avait imaginée. Dans sa chute, elle glisse sur plusieurs mètres et finit dans le petit buisson d'épines marron. « Aïe, ouïe, ouïe, aïe !» crie-t-elle. Elle lève la tête, les lumières jaunes l'éclairent. Son regard, pour un moment, est un peu flou. Et elle se met à tousser. De la poussière sort de sa bouche. Elle se frotte les yeux, son regard s'ajuste et elle voit alors les épines du buisson qui se sont logées tout le long de ses branches dorées. Elle les retire en disant « Je ne pensais pas que l'imagination pouvait me faire si mal. » En retirant la dernière épine, elle voit devant elle la maison aux volets violets. Une faible lumière éclaire la fenêtre à l'étage. La lumière devient un peu plus forte. Scintillante s'approche. Un petit garçon aux cheveux blonds se montre à la fenêtre. Il pose une bougie sur le rebord et d'une toute petite voix, les mains en prière, il dit « Oh, mes belles étoiles du soir, que votre lumière éclaire mon être et ne me montre que des images aussi belles que les vôtres. Vous voyez mes étoiles, le problème est le monstre noir qui me poursuit durant toute la nuit et m'empêche de partir dans mes rêves. » Scintillante regarde le petit garçon et dans un petit saut, elle s'envole jusqu'à lui. « Bonjour petit homme, pourquoi le monstre te fait-il si peur ?» lui demande-t-elle. Le petit garçon se frotte les yeux. Silencieux, il avance sa main vers Scintillante, puis la touche. Scintillante recule en rigolant. « Mais ça me chatouille !»« Oh, je suis désolée, mais je n'ai jamais vu d'étoile d'aussi près, » répond le petit garçon. « Où est-il, ce monstre ?»« Partout, mais il ne se montre que le soir. »« Il ne te fait peur que le soir ?»« Oui, car il est la nuit. »« Mais alors, c'est le noir qui te fait peur ?»« Oui, c'est le monstre, le noir, la nuit, le soir. Il a tellement de noms. » Scintillante se met à rire. Et lorsqu'elle rigole, sa lumière grandit et éclaire la maison, le jardin et un peu de la chambre du petit garçon. « Pourquoi te moques-tu de moi ?» demande le petit garçon, le visage très fâché. « Je ne me moque pas, je rigole car tu me fais rire. Et comme il est bon de faire rire les gens et de grandir la joie autour de soi. »« Alors tu ne te moques pas ? Le rire n'est pas toujours moqueur, je dirais même qu'il est le compagnon du bonheur. Lorsque tu fais rire quelqu'un,
tu ajoutes de l'amour à son cœur. Le petit garçon sourit et répond « Maman rigole beaucoup, surtout lorsque je tombe sans me faire mal et que je mange du citron et que mon visage se plisse et fait la grimace. » Alors tu offres à ta maman beaucoup d'amour ? Et dis-moi, petit garçon, quel est ton prénom ? Je m'appelle Eden. Et toi ? Scintillante. Je m'appelle Scintillante. Mais maintenant que je voyage, je m'appelle Scintillante la filante. Scintillante car je scintille et la filante car je file dans mes voyages. Tu voyages où ? Je saute dans la noirceur de l'espace, ou dans le monstre si tu préfères l'appeler ainsi. Tu sautes dans le monstre, mais tu n'as pas peur ? Bien au contraire, sans lui, personne ne verrait ma lumière. Je me demande même pourquoi tu as si peur, toi. Car il recouvre tout de noir. Il rend tout effrayant, même mes jouets préférés. Je ne reconnais plus rien lorsqu'il est là. Ce n'est pas un monstre, c'est juste l'absence de lumière. Pour moi, le noir me donne l'opportunité de voyager très loin. Très loin ? Je suis venue jusqu'à toi. Scintillante lève les yeux vers le ciel, où les autres étoiles brillent. Puis elle continue. Tu vois les étoiles briller dans le ciel ? Oui. Je viens de tout là-haut, et c'est en sautant dans le noir que je suis parvenue jusqu'à toi. Et mon voyage ne fait que commencer. Où vas-tu aller maintenant ? Sur une autre planète. Eden regarde vers le ciel et demande. Il y a d'autres planètes ? Autant que l'on peut l'imaginer. Et sur laquelle vas-tu partir ? Je ne sais pas. Pourquoi ne m'aiderais-tu pas à l'imaginer ? Oh oui, je peux. Allez, allons-y, ferme les yeux avec moi. Scintillante et Eden ferment les yeux. Elle dit alors. Je vois une planète à la terre de sable bleu. La vois-tu aussi ? Eden ferme les yeux un peu plus fort, puis il répond. Oui, elle a même des arbres en mousse rose. Oui, je les vois. Ils sont mous et doux. On peut même sauter dessus sans se faire mal et on rebondit jusque dans le sable. Quelle planète magnifique ! Tu devrais venir avec moi. Eden ouvre les yeux et demande. Mais comment ? Il nous suffit de sauter. Mais pour cela, il faut aller dans le noir. Le monstre ? Ah non, ça jamais. Pars sans moi. Eden court se cacher dans son lit. La tête enfouie sous sa couverture, il se met à trembler. Scintillante rentre dans la chambre par la fenêtre et dit d'une petite voix. Tu ne veux pas voir les arbres en mousse rose ? Eden sort la tête du lit et dit. J'en ai très envie, mais la peur m'empêche de bouger. La peur ne t'empêche pas de bouger, regarde, elle te fait même trembler. Scintillante vole au-dessus du lit d'Eden. Elle tend une de ses branches vers lui et lui dit « Viens avec moi, juste pour voir ce qu'il se cache derrière le monstre. » Eden sort de la couette et attrape la branche de Scintillante. Aussitôt, une lueur se propage sur lui et l'entoure d'une lumière dorée. Il se met alors à voler. « Regarde-moi, je vole !» Scintillante sourit puis lui dit « Es-tu prêt ?» Eden retombe au sol et répond « Non, attends, mais que va dire maman ? Elle dort, elle ne se rendra même pas compte que tu es parti. » Scintillante tend à nouveau sa branche vers Eden. Il prend une grande respiration, puis l'attrape. Il fait un signe de la tête en guise de oui, avec un grand sourire. Ils sortent tous les deux par la fenêtre et en dessous d'eux, un trou noir se forme. En voyant le trou noir, Eden s'agrippe à la branche de Scintillante avec ses deux bras. Scintillante le regarde et lui dit « On y est presque, il n'y a plus qu'à sauter. » « J'ai encore très peur. » « La peur ne va pas te quitter, tu dois juste la contrer par ton désir qui sera toujours le plus fort. Ferme les yeux et regarde la planète au sable bleu clair. » Eden ferme les yeux. Il revoit les arbres en mousse rose et il sourit. « Et c'est parti, allons-y !» crie Scintillante. « Oui !» crie alors Eden. Ils sautent tous les deux dans le trou noir et disparaissent. «
Que va-t-il se passer sur la planète au sable bleu clair? Quel secret cette planète cache-t-elle? Et comment sont ses habitants? Je te laisse un peu l'imaginer jusqu'à la suite de l'histoire de Scintillante la filante. Et la prochaine fois que tu auras peur, n'hésite pas à appeler Scintillante. Elle viendra là, tout près de toi. À très vite pour la suite de l'histoire.